Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja argwá hóbor loi házir ói giyí, zibár mazé Bormár hóbor táibo. Toi aijja ibár mazé toi ar Yomonor mazé Israilor torfóttu dhoóñr hámla goijjé Yomonor uore. Toi bídiyo bícce onoráre sóbor loi diyum last ot zaire. Toi bái, ar Raciar torfóttu Siriyattu Raciar sorkar mani militari ókkol nela loi zargói de ín loire, ínor hóbor aijja eçé hoiyum. Toi bái, foila cúruttu RFA r riport mutabek Bormár hóbor óilde, RFA r riport mutabek AA elan goijjé de, AA mani Arakan Army ze ehón Rakhine Pin or mazé añárar elakar mazé asé, íba elan goijjé de, mani añára militarir ekkán gáñthire, ofisore ki goijjé, kobza gorí félaiyé en hoiyóre, mani ekkán militarir headquarter ore kobza gorí félaiyé en hoiyóre AA r torfóttu elan goijjé. Onorá RFA r riport só, onorá to RFA hoilé bekkúne sino, RFA Bormar dhoóñr news agency íba. Toi endilla AA re, ehón to bicí bol bola onorá hoibar, toi fura Arakanore kobza gorí félaiyé en hoór, dhoóñr dhoóñr midiyar mazé. Toi ar sóiyi gorí hoitó sailé Indiyar torfóttu bicí support miler AA re. Añára bout hom hoi fari Indiyaye support gorédde yían. Kintu sóiyi sóiyi Indiyaye support gorédde yían, Indiyar endilla dhoóñr dhoóñr reporter ókkolor mutabek, endilla dhoóñr dhoóñr hóbor ókkolor mutabek, Indiyaye ki goijjé de support goijjé, bicí support ókkol goijjé AA re. Mani Arakanore ki goríbolla bóli, kobza goríbolla bóli yían Indiyar midiya ókkole hoódde endilla mutabek lok fa giyé. Toi Indiyar torfóttu tóile buzá. Toi ibá ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde onoráre hoi de zai, Yomonore dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjé Israilor torfóttu, onorá bídiyo só. Toi endilla dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjé de onorá bídiyo só dekó, toi ín kiyólla goijjé. Toi ín gorédde bái, bídiyo hámla goijjé de. Toi endilla Yomonor torfóttu becá becí hámla ókkol goijjé giyé de háilla. Toi hámla gorónor zoriya Yomonor juwab mazé Israilor torfóttu bicí dhoóñr dhoóñr hámla, becá becí hámla ókkol goijjé. Direct Yomonor uore aiyóre target gorí gorí, target gorí gorí endilla Saudi Arabor uore plane solai aiyóre endilla Yomonor uore Israilor torfóttu bicí dhoóñr hámla goijjé. Toi e hámla ibár mazé 10 zon lóti manúic mara giyé en hoiyóre añí hóbor mazé lok faiyí. Añí to onoráre report tán di no farir. Toi kintu sóiyi 10 zon manúic mara giyé de yían report lok faiyí añí. Toi ibá ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde onoráre hoi de, Racia de Iranor ham ehón power ehón Siriyar bútore ekdom no solé. Racia de Iranor power. Toi Raciar ziín hátiyar ókkol Siriyar mazé ehón kobza goijjé already accíl, mani foila zibá sorkar accíl Asad, íbar thaimor mazé to Iranor de Raciar power solto Siriyar mazé. Te thaimor mazé Iranor hátiyar ókkol ar endilla Raciar hátiyar ókkol ziín Siriyar mazé accíl, ínore ehón Raciar ziín accíl, ehón Raciaye nela loi zargói, onorá report só. Endilla air defense system ókkol asé, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol asé. Toi Iranor hátiyar ziín accíl ar ín edde, ar ziín agor sorkar zibá accíl Asad, íbaye kinné de hátiyar ziín asé, ínore ekdom onorá yar age report ot hoiyí, hátiyar ókkolor uore hámla gorí gorí hátiyar ín fúrai diyé bóli. Te hátiyar ókkol ínor uore endilla dhoóñr dhoóñr hámla gorí gorí Israilor torfóttu hátiyar ínore ki gorí félaiyé, ekdom borbad de félaiyé. Ehón hátiyar ín honó hazot no golé, ínore fúrai félaiyé. Te ziín Raciar asé, ín Raciaye nela nela loi zargói, aijja yó plane loiyóre, helicopter loiyóre, endilla loi zargói de endilla añí nizor sóge dekí bídiyo. Te onoráre to report loiyóre buzai didde zuwa. Toi endilla ziín ehón rule no soler, toi ehón zibá sorkar boinné íba to Amerika de Israilor support loi boinné de. Toi Amerika de Israilor sorkar support loi boinné de óile ziín Amerika de Israilor opposite ki? Racia de Iran. Toi ítarar ham ódde Racia de Iranore hontú nelai felon, Iranottú nelai felon. Toi ehón sorkar zibá boinné íba yó no sar. Ki íba kiyólla no sar, íba kiyólla saibo? Íbare banaiyé de, sorkar íbare banaiyé de, síne zodi ínore tarare no sa, toi sorkare no saile, te ze banaiyé te no saile, ze boinné te kiyólla saibo bái, buijjó né? Musolman óile musolman endilla ar ya. Toi bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Folostinor babote Gazzar, bái, te onorá só report. Gazzar mazé 7 Októbor lóti aijja foijjonto Israilor hámlar mazé, ei genocide or mazé, buijjó né bái, sirif 12,800 lóti student fuain mara giyé. Sirif student fuain, añárar dhoil endilla 19 bosór, 20 bosór, mane gura gara fuain, student zine fonná foré, endilla student fuain, aijja 1 bosór, 1 mac, 2 macor bútore, sirif 14 mac, 15 macor bútore, 12,800 student fuain, zun ódde gura ar ibá gura fuain, student fuain mara giyé Israilor hámlar mazé. Toi ibá Gazzar mazé 7 Októbor lóti aijjar hámlar mazé, mani endilla lattat daily hámla gorí gorí mani, aijja fura report mutabek, zettá hámla goré, ettó lóti aijjar report mutabek onorá só 45,097 zon lóti manúic ehón already cóhid ói giyé goi, ar ér bútore 17,500 lóti gura fuain. Toi bái, 12,800 lóti onorá foila report ot deikkó de student fuain, toi uno gura no né. Toi in só total gorí 17,500 lóti fuain Gurafuain mara giyé ar maiyafuain mara giyé dé 12,000. Toi báiyain, 1,07,000 or uore manúic gáil asé total. Toi báiyain, onoráttu iín manúic mara giyé dé ziyán, onora homor dóilla lager fán, onoráttu 45,097 zon manúic cóhid ói giyé dé officially. Buijjó né báiyain? Toi só onora 17,500, 17,500 gurafuain, 12,840 student fuain onorar foila report óiye dé, buijjó né báiyain? Toi ér bútore 12,000 sirif maiyafuain, 17,500 gurafuain, toi 1,07,244 zon lóti manúic already ehón gáil asé. Toi báiyain, óuno mottor mukot maziri, buijjó né báiyain? Toi óuno hotúnot more, hotúnot base, ítarar biccác asé né nái, onora to nize baza hoi faro. Toi endilla, buijjó né báiyain, bana lace lace ehón Gazar mazé, iínor babote duniyai ehón kessú no gorér. Buijjó né báiyain, zar zar bortiti nizam mai táikke, bana mani beci human right or gal mare dé endilla hodún dec asé. Western country r mazé tará genocide goríbolla hátiyar dibo, baade ki goríbo? Endilla freedom odde ar endilla genocide ziín goré dec ínoré sanction lagaibólla kucíc goré, ya Israel gorór mottor yián ki óigiyoi? Gom ham óigiyoi. Mane genocide gom ham boni giyói ehón. Israel gorédde, Amerikai gorédde yián olla buli. Toi ibá ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde onora só, mani dui dazen, dui dazen hoilé 24 zon lóti dhoóñr dhoóñr mani law maker. Law maker óde mani lal ukilor ar judge óde endilla endilla furan ókkol, furan judge ókkol, ukil ókkol, ziíne beci buzé expert ókkol asé, endilla 24 zon lóti dui dazenor uore lóti endilla law maker ókkole Amerikar sorkaror, ziín sorkar asé ehón, ítarare request goijjé dé, mane sorkarore, Amerikar sorkar ehón zetará solar eriya, Trump or sorkar ók, Biden or sorkar ók, tarare mani request goijjé dé hondilla, ziín Israelore ehón hátiyar ókkol supply gorédde asé, onora ziín onora dhoóñr dhoóñr hátiyar dekór, monte iín óilde Amerikaye supply gorédde. Toi endilla dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol ziín supply gorér, ziín loi genocide gorér, toi iínor zoriya Amerikar bodnam ódde ítara hoi fare dé no né báiyain. Toi ítara hodún beci buzé dé manúic, kanunor manúic, ar law maker hoilé ziín lawyer, endilla dhoóñr dhoóñr ukil ókkol daranor manúic, ítara hoódde maya request gorédde. Toi iínor zoriya Amerikar bodnam ói zargói. Toi ar toi iín gorédde iín to genocide bekkúne to sine zane, buijjó né báiyain? Toi Amerikar sorkar request goijjé mani hátiyar supply gora bondo goríbolla buli. Toi ibá ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde zibá onora report ot sói faribá. Toi onora report só, toi zibá Iranor foreign minister or uggúa spokesperson asé, íbar babote hotá hoóde ziín fua fori, iín báiyain spokesperson íbar torfóttu hoiyé dé. Toi Israele ziín suk muk háriyoré genocide gorér Gazar uore, toi endilla West Asia hoiyé, Foscimor Asia hoiyé dé, toi endilla crime ókkol goré, genocide or crime ókkol continue gorédde báiyain, toi ziín support gorédde Amerikaye continue, mane lattát mazé ki goríbolla, genocide goríbolla buli óre, endilla lattát mazé genocide goríbolla buli Western mane dec ókkole support gorédde, mane Western ziín Asia dec ókkol asé, iínor mazé genocide goríbolla buli hoiyóre hoiyé. Mane mesalor toror hotá bilkul sóiyi. Hotá bilkul sóiyi. Kiyólla hoilé onora só genocide gorédde Western Asia hoilé ítarare hoóde dé báiyain, Western Asia mane ebbe foscimor Asia decor bútore foscim, ebbe matát foscimor dec iín óilde Western Asia óilde ítarare. Ontora mane Arab dec ókkol Western Asia mazé. Toi onora só, Gaza mazé genocide gorér, Folostinor West Bank mazé gorér, Lebnanot, buijjó né báiyain? Toi Siriat, onora só, aijja añí onorare foila cúrur report hoiyé dé, Yomonot hotótor hamla ókkol goijjé, 10 zon manúic mare. Toi Israel lattát mazé ki gorí zar? Mane fottí decor mazé genocide gorí zar. Toi etolla íbar torfóttu hoiyé dé, foreign minister spokesperson zibá asé íbar torfóttu hoiyé dé, Amerikaye Israelore support gorí gorí táikke, support gorónor zoriya, support gorédde kiyólla buli hoiyé, e Israele genocide gorí fare fán, West Asia mazé genocide gorí fare fán, mane Arab dec ókkolor mazé endilla genocide gorát tái fare fán gorí, tái fare fán lattát Amerikar torfóttu lattát mazé ki gorát asé, supply gorát asé, hátiyar ókkol ar support gorát asé, etolla gorédde, genocide iín goríbolla buli Amerikaye support gorédde hoiyóre hoiyé. Toi báiyain, aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi báiyain, fottí uggúaye añáre hámaka support gorí zaiba, kiyólla hoilé onorar uore bor gorí añí hóbor banai. Toi onorar loi kessú faida fán, añár loi kessú faida fán. Toi báiyain, duni mikká mile bái cúan foribo né. Toi etolla añár torfóttu request táibo, fottí uggúaye support gorí zaibolla Rohingya báiyain bekkún. Toi bekkún to onora saiba de, share goille onora saiba de, share goriba de, support goille onora goriba de, asó de onora support goriba manúic. Toi etolla añár torfóttu special onora bekkunore cúkuriya, zun añár support gorí sar. Toi aró báiyain zun noya asé endilla subscribe goredde asé, inore añár torfóttu cúkuriya. Toi báiyain lattát support gorí zaiba. Toi báiyain dua goriba añálla yó, añí incállah onoralla fottí zonolla dua.